Nah, mohon perhatian, minta maaf. Jadi, demikian, itu jari tukang anu tembakau. Itu jalan ini hidup. Ah, maaf. Ya, tararaq 10 piring. Ndut, Jurit. Dusun Ndut. Jurit, Jurit, Jurit. Siap, siap. Dusun Ndut, Desa Jurit. Leq markas Gendang Beleq Rangga Bumbang. Nah, parea. Kanggo ngudut. Ente. ibu-ibu. Gelas ni kuhang tegini-tini leq dalem. Kecil, ampun. Tapang terus, ayo, ayo. Amar Rizky. Itu ini sama itu. Amar Rizky. Itu ini sama itu. Selamat bergabung, selamat hadir. Selalu tongkrongin live streaming YouTube Sofyan Asyori. Terima kasih sudah hadir dan bergabung semuanya. Selamat menonton, selamat menikmati. Berkomentarlah dengan baik, positif, dan bijak. Selalu tongkrongin, terima kasih. Ini baru mulai, ini baru tiga lagu, tiga gending. Mungkin nanti selesainya nanti sampai jam 1 kayaknya nih. Jam 12 ke atas. Tetap tongkrongin, baru begawe nyunatang ndeq naraq merariq. Sunatan, gawe besunat. Begawe besunat. Kano jarang. Gawe nyunatang. Selamat berkomentar, selamat menikmati, selamat menonton. Selamat bergabung yang baru hadir, terima kasih. Nih, leq Ndut. Terima kasih, simak terus. Nih, leq Ndut, Dusun Ndut. Leq Ndut. Silaq, Mi. Lumbar jok niki. Jok leq Ndut, leq Gendang Beleq no, markas Gendang Beleq Rangga Bumbang. Oke, selamat menonton lagi. Selamat menonton. Hei, kanak, hei. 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 Ntar kita salamin, Bang. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Irhan Dwi Harsanto. Terima kasih sudah bergabung. Jogetan di mana nih, Bang? Ini di Dusun Dut. Dusun Dut, Desa Jurit, Kecamatan Pringgasela, Kabupaten Lombok Timur. Ntar kita salamin. Selamat bergabung. Ini di Lombok. Bukan di Bali, tapi di Lombok. Lombok Timur, Lombok Timur. Terima kasih. Ntar kita selalu terima kasih atas sarannya. Ini di Lombok. Angkaq ie do, ngelalahin doang. Mantap. Wuh, mantap, selamat menikmati. Yang nonton selamat menikmati. Ini Jangger penari baru ini. Terima kasih. Wuh. Selamat menonton, selamat menikmati yang baru bergabung. Terima kasih banyak. Tetap tongkrongin live streaming channel YouTube Sofyan Asori. Ini di Dusun Dut. Nah, lokasinya di Dusun Dut, Desa Jurit, Kecamatan Pringgasela, Kabupaten Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat. Ini acara hitanan atau sunatan, acara hitanan atau sunatan. Tetap tongkrongin. Selamat menonton, selamat menikmati, tetap tongkrongin. Ini baru mulai nih. Kayaknya sampai jam 1 nanti selesai. Woi, mereka mulai. Hai, duduk, duduk, duduk. Woi, tokol, oi, tokol, oi. Leq mudi, leq mu manto nih. Hei, yang di belakang nggak bisa nonton, oi. Duduk, duduk, duduk. Oi, mudian siq kodeq-kodeq, oi. Mudian. Genta, genta mudian sedikit nah. Jelas ide, jelas ide. Duit dengan mantu soalnya nih. Oi, sini nih, oi. Mudian, mudian, mudian. Eh, jelapan tokol, tokol. Eh, pejelapan tokol yuk. Thank you. Baik, berburu bukit kacang, nah, bayar dulu. Kelaq, kelaq walu gamaq beping Salah gebuk gamaq pade. Salah gebuk gamaq pade. Anak. Thank you. Nah, ini bang. Terus. John, John. Toro saweq jamaq. Lueqan jugelang kepeang. Deh, jerih. Udah betah karya. Anu tutuan anjir cerita. Ya, ayo ni piran ketu. Piran kete? Ah, betah aja mah parean ke. Dia mele tajak uleq sina. Dia kakak genta. Oh, grup giang-giang sone. Kami ya? Kami. Betah gati dengan mantu nih. Anu mantu. Sawet, sawet terus. 139. Ini 139 mantu ini. Betah pada mantu. Setene ya ni mantu nih, singan luar. Oh. Sampai karo belahan satak mantu. Aku turun ya sat karo belah mantu. Di rantauan tuh mantu ini. Prabu apa? Prabu Ndut. Prabu Ndut melene. Prabu Gendut. Prabu Gemoy. Payah. Boleh payah? Ane julu payah. Medola. Prabu Ndut ngene. Oke, nah. Ngantok apa? Ngalahang paria kan aja. Rokok, rokok. Nenek mewah. Turun dah, turun yang lagi satu. Oh. Oke. Bari kene situ. No, jerang rokok tu no. Nih, nih, nih. Araq nih. Nih, no. Jauh deh rokok deh. Jauh. Jerang rokok lah kanak-kanak no, bro. Ini nak kene nih ngudut nih, yuk. Ini kan. Oke, kane mau jerak, PT nak kemana? Armanto. Ini turun. Ini turun ya. Duh, pokok harus dulu aku nih. Deh. Lawan yo. Oke. Menua 1000. Kante. No, karena gerang rokok. Betul, nongkrong bro ini tuh, tokol tuh. Kita buat, Lemi. Semuanya sudah. Depan dah aku kan. Oh. Sebelum dia ni. Oh, dia ke suwe. Ndeq ku binang lalu je. Ndeq masuk kan ketek media burung media aja nah. Masuk telat, ndeq telat masuk, bro. Telat, sus. No, iya kena aku buka. Oh iya, betul iya, ada guru kata. Saya ngene satu so. Terus siwah nyukai 130 lebih. Ah, iya. Ini jaq semantu satu so. Ah, iya. 116. Terang kameranya. Oh, apa ini? Samsung, Samsung suaranya dah. Hebat. Samsung. Terang. Tamel sendiri kan Anda? Ino pokok barek kane ke. Jari ino aran tamel judul ino sim tanku miaq pengumuman. Pokok naraq anune pedas-pedas ya kan Anda? Oh, kante. Sore, sore, sore yang nonton, saya lagi tet, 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 tet. Selamat nonton, nonton. Selamat nonton. Selamat nonton kan. Sopian Ansori. Demen nih, demen araq tripod jeneng deh manggal. Woi, Sopian Ansori, Sopian Ansori. Subscribe, Pak. Dangger joget, joget. Dengar kartun nih. Maaf deh. Hah? Dengar kartun. Dengar aku ndek ngumbu-ngumbu. Pokok melamun tembus ya. Jadi doang menang turun sini nih. Rokok siapa yang ada? Rokok dia apa rokok dia kan? Lalu nak kayu. Selalu pokok antis. Ini aja. Ku lalu anu ni perlu aku julu ni aku. Nih lamun kuah. Kartu ini jema-jema. Duh, ini nu nih wah nih. Burung. Ini aku lanjutnya apa? Kantino 800 lebih yo. Lamun de meli no je tetap de mau ide. Aku laun masuk ndeq kuman sempat. Lamun de meli no je gaji tetap aja. Kon jenih marah. Aku laun angkat ndeq kuman sempat. Sande nu mungku berniat bernafsuan milih lalu nyetak ke. Oke. Aku lalu bener. Siap nonton batur, kita bercerita nih lu ke YouTuber sementara endah kan, sementara istirahat jangkir. Oh, sementara istirahat nih. Oh. Oke, selamat menonton. Yang hadir, selamat menikmatin. Oke. Jangger Jurit. Tetap tongkrongin. Tongkok tetap. Hah? Tetap tongkrongin. Tetap tongkrongin, oke. Sopian Ansori, oke. Oke. Nah, sini. Lah, Ega, anu. Ega, Ega, anu. Ini? Iya, kan Jangger lah. Oh, iya, Ega, kok anu. Ega, Ega, Ega. Muncul dong. Itu Ega, sarangi, Ega. Sarangi, nah, sarangi. Sarangi. Nah. Nah, itu Ega, Ega, Ega. Kangen nih deh. Luar biasa. Ide kangen sebenarnya bermain dengan ini. YouTuber kangen ini YouTuber. Sopian Ansori asam siang. Maaf sih, Om. Itu luar iya kedemenan ketimbang kan. Bejora-jora lah. Bos. Lik Somsia Ansori, Sopian Ansori. Oke. Asik. Tunggu jogetnya dong. Jangan tinggalkan dong, jangan spill dong. Oke, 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 oke. Begini kan. Cimol, cimol ale. Nih, jerangkut rokok sebungkus tuh. Ini aku nih yuk. Ini masih rokok nih lagu jerangkut. Jangger cimol ale ale. Dibungkus jerangkut. Ini juga lah soleha sih biasa. Oh, you know no. Soleha keruak. Tuh, ngantuk. Aku duduknya dah. Udah saling dukung so. Oh. Gerah aku doang bedukung. Udah saling dukung. Gitu. Aku jama ada tuh, aku jadi YouTuber nih, haram. Kau haram. YouTuber kan dia YouTuber aku nde. Ide, ide, wah, ide, wah, tembus ide. Momen Rinjani, ingat ya. Ya, momen Rinjani, momen Rinjani. Ya. Apa siaran langsung sekali yuk? Dia mau bau. Oh, di Demak. Wah, yo, nih. Aneh. Bisa dua kali dengan diri. Nanti pemanuknya Bruno mancengnya. Aduh, ulang. Girang. Oh, itu? Yo. Dia no besar ke, bro. Paman, gagah. Wah, ide. Kane. Aduh, gelisah ide tuh. Wah, ide. Tepek, tepek, tepek. Oke. Langkir kuning. Kecil kuning. Kecil kuning. Ini dong yang hitam. Oh iya. Ah. Kecil kuning. Ada tuh. Yang nonton siap nonton dong. Iya. Siap nonton dong. Sofian Ansori. 116. Siap nonton dong, janggirnya oke, oke, oke. Asik, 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 asik. 140 lebih. Jangan lupa subscribe dong, yang belum. Oke, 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 oke. Oh, maaf deh. Baru kete, bro. Ini kan ngudut nih, masih nih. Kan bilang kerupuk kudu, tuh, segera. Bila. Kan beli teh. Untuk buka jam 12. Bareng angkat gerak tuh, yuk. Gerak tuh bareng. Kan ini masih kari telu biji nih. Akhirnya pertama nih, pertama nih. Pertama nih. Hah? Pertama nih. Ah. Ya, aku pegang anu memori, kenapa nanti? Tuh, apa ayo? Aku salah-salah, yuk. Nanti pertama nih, kan? Ah, pertama nih. Oh, iya, kenang. Nah, kan ya, pemanasan. Oh, pemanasan itu. Subscribe dong, woi. Hah? Masa? Gimana keruan? Iya. Jangan lupa subscribe Sofian Ansori dong. Wah Melayu itu tuh. Hah? Wah Melayu ya kan? Oke. Jangan lupa subscribe no, Sofian. Anu no. Subrek. Sofian Asori no, jangan lupa aku nih. Momen Monster Rinjani. Ayo. Laun, jemaat tegawe nah. Oke, oke, oke. Dapat, dapat. Weh, jaket, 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 jaket. Nah, ini ya deh kalau menang beda. Iya, anu gede. Eh, ku hapus wah, lalu dah kada solah apa dah ada gomel. Oh, solah. Baris itu mengoring anu tuh. Rombo kurang nah. Nah, ini. Kante asli. Jadi pemanasannya dengan anu, gending mancing, mancing. Kante pemanasan mancing. Sengaja pelengangna ya sekediq tanah. Oke. Ya melengangi dia sekediq gendengna. Mai ada Belanda. Wah. Iya juluan mikat ganggir nah iya janggir. Pokok jemaah. Bau yang meten sini. Tebus, tebus ya Belanda aja. Apalagi Sofian Sori, subscribe dong. Kante. Sofian Sori dong. Pira mat? Mantun deh. Oh iya. Araq satu. Hah? Mantun? Luwe, mantun deh. 100, 110. Terus wah, siwah, siwah sukai karo belah. Tetep tonton nih, masih lama nih, guys, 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 guys. Sofian Ansori dong. Tap, tap, tap. Tap layarnya dong. Masa Kante, wah 2 jam nih. Langsung ya aku jadi. Wah 2 jam. 100 lebih mantun nih. Nembe nih, nembe nih. Nembe nih, kakak. Oh, nembe, dende. Kebani. Agus. Kebani. Nih, YouTuber-YouTuber kok. Salman. Duluan baterainya kalah. Ada. 100, oh, 100 gue. Kalau 13 persen. Nah, aku nih. Abang ya, bro. 9 persen nih. Keri 13 aku. 9. 13 persen. Berarti kuliah sekediq. Jangan lupa subscribe Sofian Ansori. Oke, oke, oke. Dengan kurang 100 persen, bro, joko baterai nah. Tidak nih, mantap. Baru 135. Oke, masih nih joget nih, bro. Oke. Dapat layar dong. Apa arane? Udah nih, 70 persen oleh baterainya dah. Harus lamun bau monet ya harus dulu apa? Sampai jemaat ada-ada. Laun. Masih intro nih, intro nih. Oh, masih. Iya, intro dah kena. Intronya. Tapi ya tuh main nih. Oh, biar lah. Iya, ada main. Iya tuh, real main ini. Real, real ke. Ah. Ya, asik. Yang nonton, nonton dong. Jangan tinggalkan dong. Asik, jangan dong. Iya, main. Sekarang kan. Wah. Joget sekali, yo. Masa mau main jangan joget? Oke. 2 jam, anu, wah, durasinya. Durasi pira? 2 jam 3 menit. Si manu ini? Dia wah, si siaran langsung, wah. Oh. Durasinya. Total tayang. Oke. 2 jam. Oke, luar pengumuman nih, guys. Jangan lupa masih nih, masih dikontrol nih. Guys, jangan tidur, guys. Masih nih jogetnya yang baju kuning nih sama baju hitam. Masih kencang nih, guys. Sofian Ansori dong, YouTube. Subscribe dong. Oke, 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 guys. Lihat tuh guys, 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 guys. Itu aku baterainya. Baterai? Astaga, kerja persen. Aduh. Jangan salahkan Sofian Story ya, baterainya kurang persen nih guys. Tuh, kenapa tuh? Sorry. Jadi. Kari sekediq.